Naaiv se a'hneiv haic zingh mbuo buangh doic oc, yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn ndoqv oc. Ih hnoi se yiem naaiv 10 hlaax 19 oc, 2024 mbuo aengx juangc jienv borqv jienv. Hnangv nor mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mbuo nyei hoc-dauh oc. Jiex daaih da'faam diuh liouh gorngv taux jiu tong liuz, yiem wuov norm leiz-baaix oc, mbuo hoqc hiuv gorngv taux da'yietv nyungc nyei waac hnamv se orn hnyouv nyei waac oc. Benx da'yietv nyungc gorngv benx orn hnyouv nyei waac. Lengc jeiv nyei da'yietv norm, da'yietv nyungc waac hnamv se mv gaengh dorngx oc. Hnamv jienv gorngv bieqc naaiv norm leiz-baaix daaih mbuo haih oc hoqc jienv borqv jienv mangc gaax da'yietv nyungc waac hnamv oc, mbuo haih hoqc duqv dorngx fai naaiv dangh mbuo juix norm ziangh hoc. Nor fin-saeng gorngv deix waac jiu tong buangh deix mienh muoz oc. Longc hnyouv nyei aengx duqv qangx caux mbuo yiem naaiv. Hiuv duqv gorngv mv zeiz mbuo guenx jiex daaih wuov mbuo guenx longc ganh norm muonz, mv hitv nor yie mbuo jiez gorn taan se benx leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc. Mv baac hitv deix hmuangx wuov hitv korv-kaeqv aengx bungx cuotv nzunc. Longc hnyouv dongh maaih buonc bieqc daaih caux jienv muangx nyei mienh, buatc maaih i ziex dauh nor bieqc daaih caux jienv muangx, laengz zingh meih mbuo bieqc daaih mbienx, mv baac hnamv daaih nqa'haav hingv mbuo haih duqv mangc, haih duqv muangx gauh camv mingh. Longc hnyouv aengx duqv buangh doic nzunc oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Fin-saeng aengx duqv fih hnangv nyei ndorm njaaux yietc kang oc Ging-Sou. Hnangv nor ih hitv aengx borqv jienv bieqc daaih aengx njaaux yiem naaiv hmuangv doic wuov nyei gorn ndoqv gorngv taux hmuangv doic nyei jauv-louc, gorngv taux waac hnamv ziex nyungc nyei jauv-louc dongh wuov ceix hmuangv doic wuonv nyei gorn ndoqv. Hnangv naaic nor mbuo gengh longc hnyouv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng gengh jiex hnyouv oc. Laaix mbuo duqv mbenc deix nanv henv bei nyei, deix nanv henv bei, zuqc fin-saeng mbuox yie buatc meih gorngv waac dingh deix baav oc. Tov zuiz mienh muoz oc. Mv baac yie buatc jiex nor se cuotv nyei lorqc, jiex cuotv nyei. Fin-saeng benx nyei fai? Yie haiz laai nqaengc nyei. Orv, daaih nyei mv bei lorqc, se mv baac se ih zanc naaiv se jiex cuotv nyei se laengz zingh oc laaix. Laaix, meih kuv bingx gorngv waac zipv jienv fin-saeng fai gorngv jienv waac mingh maaih duqv yie zorc deix naaiv. Ok, hnangv nor mienh muoz nor mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux oc biaa nyungc waac hnamv, taux nor nor benx yietc nyungc, benx yietc nyungc nyei dongh hoqc hiuv nyei jauv longx haic weic mbuo hmuangv doic gu'nyuoz zoux auv zoux nqox nyei mienh gu'nyuoz oc. Naaiv deix biaa nyungc waac hnamv naaic mbuo oix zuqc maaih yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Liuz hitv deix mbuo manc-manc hoqc jienv mingh, liuz setv mueiz fin-saeng oix haih taan bun mbuo, bun mbuo ganh hiuv duqv taux gorngv meih yietc dauh yietc dauh mienh naaic, fin-saeng aac, yietc dauh yietc dauh mienh naaic haih maaih yietc nyungc i nyungc fai yietc dauh gauh camv maaih yietc nyungc nyei. Gorngv taux mbuo waac hnamv yiem mbuo yietc dauh yietc dauh gu'nyuoz. Laengz zingh laaix naaic taux ndau wuov ih ndorm nor yie dorh mbuo mangc dangh deix biaa nyungc waac hnamv naaic haaix nyungc caux haaix nyungc. Liuz mbuo Tin-Hungh zeix mbuo yietc dauh yietc dauh mienh daaih, mbuo nyei hnyouv oix, mbuo guenx nyei jauv, dongh wuov ceix mbuo nyei hnyouv qaqv naaic ninh mv nangc fih hnangv. Maaih laanh baav nor maaih ndau wuov nyei guenx fai eix duqv zuqc yietc nyungc waac hnamv gauh jienv jiex ganh nyungc. Mv baac dauh baav nor ninh maaih nyungc baav leih mv go fih hnangv nyei. Maaih deix nor gauh jienv yietc kang, mv nangc jienv da'nyeic kang. Maaih dauh baav nor yietc nyungc maaih deix, yietc nyungc maaih deix. Naaiv se yietc dauh caux yietc dauh nyei hnyouv oix mv nangc fih hnangv. Mv baac yietc dauh mienh zungv maaih yietc nyungc dongh wuov doix zuqc mbuo nyei hnyouv. Nor mienh muoz, hitv deix naaiv nyungc oc, biaa nyungc waac hnamv naaic yietc dauh yietc dauh mienh nyei eix leiz fiem-fingx da'maaih yietc nyungc nyei. Hnangv naaic nor mbuo i hmuangv mbuo oix zuqc juangc jienv jiu tong hoqc hiuv gorngv mbuo nyei nqox maaih nyei waac hnamv se dongh haaix nyungc, mbuo nyei auv maaih nyei waac hnamv se dongh haaix nyungc, dongh mbuo zoux liuz ninh mbuo a'hneiv haic oc. Hnangv naaic nor hitv deix fin-saeng manc-manc njaaux jienv mingh bun mbuo duqv hoqc hiuv jienv mingh oc. Hnangv naaic nor mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh oc, gunv longc qangx longc ziangh hoc muangx oc, muangx weic ceix mbuo nyei hmuangv doic oc. Laengz zingh mienh muoz, mienh muoz, gunv ih hnoi benx yiem Esie mv bung se benx leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc hnamv daaih ziex dauh mv kungx bieqc daaih oc. Maaih deix yiem liangx, maaih deix mingh ndeic, maaih deix oix zuqc mingh yungz ngongh fai oc, benx yungz ngongh nor ziouc se bungx yie mbuo mbienx jienv oc. Meih mbuo duqv nyei oc. Gorngv mbuo mingh njiec mungv fai zoux gong nor mbuo mv haih duqv bungx muangx, mv baac mbuo aengx leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo aengx dorh daaih bungx nzuonx, aengx bungx nzuonx yietc nzunc, rerun yietc nzunc nor mbuo aengx duqv muangx yietc nzunc fai nqa'haav meih mbuo aengx nzuonx daaih muangx yaac duqv nyei. Hnangv naaiv nor se tov Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh fuqv yaac juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix yietc zungv nyei jauv-louc weic ceix mbuo nyei hmuangv doic, weic zuqc mbuo nyei naaiv norm hoc-dauh dongh mbuo juangc jienv njaaux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Hnangv naaiv nor, fin-saeng aac, norm ziangh hoc mbuo ziouc bun fin-saeng oc, fin-saeng dorh mbuo daux gaux, daux gaux liuz mbuo ziouc gorn borqv jienv mbuo nyei gong orqc. Duqv nyei oc. Gorqv-kaeqv maaih deix hnyouv gorngv fai mv maaih deix hnyouv mv maaih hnyouv sa, fin-saeng kuv bingx jiez gorn. Gorqv-kaeqv nyei mv nangc, mv nangc henv. Fin-saeng kuv bingx jiez gorn. Tin-dorngh Diex, Tin-dorngh Diex, ceng Ziouv oc. Taaih Ziouv, yie mbuo baamh mienh, yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz gengh qiemx zuqc haic Ziouv Tin-Hungh nyei waac yungz yie mbuo nyei hnyouv, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh. Yie mbuo yiem norm baamh gen nyei qaqv kungx haih zoqc jienv zoqc jienv mingh. Yie mbuo nyei ziangh maengc yaac fatv jienv fatv jienv tin-dorngh daaih. Yie mbuo oix hoqc hiuv norm baamh gen, mv baac yie mbuo ngorc oix hiuv meih. Yie mbuo nqaatv taux Ziouv nyei waac, yie mbuo nqaatv taux Ziouv nyei doz. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh gauh camv jiex jiex daaih wuov. Cuotv liuz Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh dorh jauv yuonx jauv yie mbuo, zorng-mbenc bun yie mbuo, njoux yie mbuo yiem dongh yie mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, juang hietv nyei ziangh hoc. Yie mbuo zungv maiv lamh bangc maiv lamh kaux haaix ndau aqv. Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo corc aengx maaih maengc ziangh yiem wuov norm leiz-baaix taux wuov norm leiz-baaix. Ih ndorm yiem Taiv-Guoqv, Laauh Guoqv, Janx-Zei Guoqv se benx lungh ndorm zanc, yiem Meiv Guoqv se benx lungh muonz zanc. Yie mbuo duqv daaih juangc jienv hoqc caux Ziouv hnangv haaix nor zeix yie mbuo baamh mienh daaih maaih nyei hnyouv oix mv fih hnangv. Yie mbuo eix leiz fiem-fingx nyei jauv mv fih hnangv, se weic Ziouv Tin-Hungh oix bun yie mbuo longc noic hoqc hiuv, oix bun yie mbuo guai camv faaux, liuz aqv benx lengc jeiv nyei naamh nyouz yiem Ziouv nyei nza'hmien, mv zoux dorngc meih, yaac mv zoux dorngc yie mbuo hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo hnamv nyei hmuangv doic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh njaaux yie mbuo ih muonz oc. Tov juix Ziouv, tov juix yie mbuo hoqc hiuv nyei jauv bun Ziouv dorh yie mbuo, tengx jienv yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih benx zien cong-mengh, zorc yie mbuo, fingv yie mbuo, tengx yie mbuo aengx guai camv faaux, bangc meih benx yie mbuo fin-saeng, ceng meih, taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv yie dorh mbuo daaih aengx borqv jienv gorngv taux hmuangv doic wangc siangx liouh, mbuo daaih yiem jienv da'faam diuh hmuangv doic wangc siangx liouh nyei. Da'faam diuh hmuangv doic wangc siangx liouh se benx jiu tong. Mbuo daaih yiem jienv jiu tong nyei jauv-louc, mbuo daaih hoqc da'luoqc nzunc aqv. Daaih hoqc da'luoqc nzunc, mbuo mangc taux naaiv biaa nyungc waac-hnamv. Biaa nyungc waac-hnamv, jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv mangc taux da'yietv nyungc, mv baac hnangv wuov laaix gorngv nor mv gaengh nangc ziangx. Ih muonz oix dorh mbuo setv dangh naaic liuz mbuo aengx bieqc da'nyeic nyungc, fai bieqc ndo wuov da'nyeic kang, siepv-siepv nyei, dorh mbuo daaih cou-cou nyei mangc oc. Naaiv cou-cou nyei mangc ndo wuov ga'nyiec qorng zeiv hnangv. Ziangx liuz daaih naaic aengx biu bieqc mv bung daaih nor maaih deix ndo wuov zoux gong maiv nangc doix hnyouv. Laengz zingh ndo wuov yie buatc nyei yie laaic mbuo yaac za'gengh yie buatc buangv mi'aqv. Ok, naaiv nor, yie dorh mbuo daaih mangc taux biaa nyungc ndo wuov waac-hnamv, fai dongh wuov zuqc hnyouv, horpc hnyouv, wuonv hnyouv nyei waac, ndo wuov Janx waac nor gorngv five love languages. Hnangv nor faan benx mienh nyei se daaih biaa nyungc waac hnamv. Da'yietv nyungc mbuo mangc gaax mv jienv nangc ziangx, ih muonz nor mbuo, ih muonz se Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, mbuo nyei se benx lungh ndorm zanc, mbuo ndau wuov borqv jienv mingh. Ziepv-ziepv nyei, cou-cou nyei mangc taux mv deix ndau wuov biaa nyungc liuz aeqv, yietc kang yietc kang nyei mbuo daaih hoqc muonc mingh mangc muonc mingh. Jiex daaih nor leiz-baaix mbuo mangc taux orn hnyouv fai ceix mienh nyei waac. Orn hnyouv fai ceix mienh nyei waac, Janx waac heuc word of affirmation. Ndau wuov ih ndorm mbuo oix mangc taux da'nyeic nyungc waac hnamv. Da'nyeic nyungc waac hnamv se benx bun ziangh hoc doic, benx kuv ziangh hoc. Ndau wuov Janx waac nor heuc quality time, se dongh maaih jaax-zinh nyei, maaih jaax-zinh nyei ziangh hoc, longx kuv ziangh hoc. Da'faam nyungc waac hnamv deix yie dorh mbuo mangc muonc se ndau wuov zipv zingh nyeic. Meiv Guoqv nyei waac heuc receiving gift, zipv zingh nyeic nyei waac hnamv. Da'feix nyungc waac hnamv se liuc leiz gong-bou. Janx waac nor heuc acts of service. Naaiv se liuc leiz gong-bou nyei jauv, benx ndau wuov waac hnamv bun taux mbuo maaih deix haih benx auv, maaih deix haih benx nqox. Da'hmz nyungc waac hnamv se mienh waac maiv haih gorngv Janx waac mv nzoih, longc, tov longc jienv mv joux waac ndaangc. Mv baac taux ziangh hoc nor yie oix porv mengh gauh camv. Meiv Guoqv nyei waac heuc physical touch. Physical touch se benx hluo, benx maan, benx muoqv, benx piun, buonv-sin. Naaic ninh mingh duqv jangv gau, mbuo mienh nyei za'naaic maiv haih gorngv duqv nzoih nzengc. Gorngv maan ganh yaac maiv zeiz, piun ganh yaac mv zeiz, muoqv ganh yaac mv zeiz, ninh zorpc nzoih nzengc deix. Liuz ciex daaih lorz mv duqv waac gorngv, longc yietc joux waac ndaangc. Deix mbuo daaih wuov nyei mangc muonc mingh. Naaiv borqv bieqc dongh jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv mangc taux orn hnyouv waac fai wuonv hnyouv waac. Orn hnyouv waac, wuonv hnyouv waac se haih benx ceng nyei waac fai waac naaic mbuo longc cuotv, waac naaic mbuo longc cuotv, mbuo gorngv cuotv naaic ninh haih benx ceng mienh nyei waac fai ndau wuov benx, haih benx waac-zioux. Nor yie dorh mbuo daaih ndau wuov setv mueiz naaiv orn hnyouv nyei waac. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv muonc gorngv camv nyei. Ndau wuov ih ndorm yie mv gorngv muonc aqv. Naaiv benx hlaau zunv da'yietv kang ndau wuov waac hnamv gorngv taux ndau wuov gorngv orn hnyouv nyei waac fai ceix mienh nyei waac wuov. Duqv zipv caux, duqv zipv taaih caux ceng nyei fu'jueiv, se gorngv faix nyei ziangh hoc duqv domh mienh ndau wuov nyei ceng deix ninh mbuo, taaih deix ninh mbuo nor, ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo zoux duqv ndau wuov benx mienh, fai ninh mbuo maaih banh zeic gauh camv jiex, gauh hlang jiex. Se yiem faix nyei ziangh hoc duqv domh mienh ceng ninh mbuo, taaih ninh mbuo, hietv hnyouv ninh mbuo, gorngv waac bun ninh mbuo maaih wuonv hnyouv bun ninh mbuo ganh. Aeqv, dongh mv deix fu'jueiv naaiv ninh mbuo hlo daaih naaic ninh mbuo zoux banh zeic yiem seix zaangc gauh longx jiex ganh dauh fu'jueiv. Ninh mbuo yaac ndau wuov nyei hoqc hiuv nyei jauv gauh siepv, gauh henv, gauh liouc ganh dauh. Zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac gauh bungx laangc. Ninh mbuo hoqc nyei siouc ganh dauh. Dongh duqv zipv zioux caux daanh nyei fu'jueiv se gauh camv ninh mbuo nyei ziangh maengc naaic ndortv njiec. Ninh mbuo mv gunv hnyangx-jeiv gox jienv daaih, mv baac ninh mbuo zoux nyei jauv naaic zoux mv nangc mingh deic. Ninh mbuo mv nangc bungx laangc zoux haaix nyungc ndongc haaix camv, weic zuqc mv maaih dorngx nyei jauv oix hoqc deix, oix hoqc deix, oix zoux deix, mv oix zoux deix nyei, maiv nangc wuonv ganh. Zoux haaix nyungc yaac benx sa-camv soqv-soqv nor nyei mienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc faix nyei ziangh hoc wuov, ndortv zuqc naaic nyungc domh hnyouv qaqv yiem domh mienh. Hnangv naaic fu'jueiv faix nyei ziangh hoc qiemx zuqc die nyei hnamv, qiemx zuqc maa nyei hnamv, qiemx zuqc die nyei qiex, qiemx zuqc maa nyei qiex, qiemx zuqc die nyei nyungc zeiv, qiemx zuqc maa nyei nyungc zeiv. Se gorngv fu'jueiv ganh maa dorh hlo, m'dauh fu'jueiv naaic ninh maaih wuonv hnyouv ganh nyei jauv mv nzoih, ndongc haaix yaac mv nzoih. Se gorngv fu'jueiv duqv die ganh dorh hlo, mv maaih maa caux jienv dorh hlo, yaac maiv nzoih. Weic zuqc ninh qiemx zuqc haiz, qiemx zuqc buatc die nyei nyungc zeiv, die nyei hnaangx-daauh, die nyei hatc maaz, die ndouh saaix ninh, die ndouh saaix ninh yiem hoqc hiuv nyei jauv, taux ninh zoux mv duqv, ninh ndortv nyei ziangh hoc, ninh kuonx hnyouv nyei ziangh hoc, ninh suei nyei ziangh hoc, ninh qiemx zuqc die orn hnyouv ninh, bun hnyouv qaqv ninh, gorngv waac ceng ninh, dongh ninh zoux duqv longx nyei taaih deix ninh, zieqv deix ninh. Fu'jueiv qiemx zuqc die nyei hnaangx-daauh hatc maaz nyungc zeiv. Fu'jueiv qiemx zuqc maa nyei hnamv, qiemx zuqc maa nyei korv-lienh, qiemx zuqc maa nyei piun, qiemx zuqc maa yiem nitv fatv ninh mbuo, benx ninh mbuo nyei ndie-sai fai benx ninh mbuo nyei ndie-sai mueic. Hnangv naaic, yietc dauh domh mienh ganh gorngv nyei waac hnangv tengx fu'jueiv maiv nzoih. Die caux maa gorngv nyei orn hnyouv waac, ceix nyei hnyouv qaqv, tengx duqv fu'jueiv mv zeiz yiem faix nyei ziangh hoc, mv baac dinh hnoi nqa'haav hingv ninh mbuo hlo benx domh mienh. Ndo wuov naaiv mbuo hlaau jienv mingh gorngv taux wuov orn hnyouv nyei waac, ceix mienh nyei waac wuov. Liuz wuov, aav dangh ziangx liuz yie cingx dorh mbuo bieqc naaiv da'nyeic kang ndo wuov hnyouv, ndo wuov waac hnamv. Ceix mienh nyei waac naaiv yie bun deix nyungc zeiv mbuo. Ceix mienh nyei waac haih benx yie bieqc hnyouv meih. Mv gunv ndo wuov meih nyei doic hnangv nor gorngv meih, mv gunv meih haiz hnangv nor, mv baac oix bun aa dorn, oix bun aa sieqv hiuv gorngv aa die bieqc hnyouv meih. Fai i hmuangv gu'nyuoz, ndo wuov ninh mingh zoux gong, ninh nyei doic gorngv ninh, gong-ziouv hemx ninh, maaih ziex nyungc yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih la'nyauv nyei jauv, wuov dauh guaix, dauh guaix ninh. Mv baac mbuo ceix hnyouv nyei doic nyei jauv mbuo haih mbuox ninh gorngv, yie bieqc hnyouv meih nyei. Meih naaic benx yietc dauh mienh longx mienh. Mv gunv ninh mbuo hnangv nor guaix, ninh mbuo hnangv nor laaic, naaic mv zeiz dongh yie laaic meih nyei jauv, mv zeiz yie guaix meih nyei jauv. O, duqv zipv hnyouv qaqv. Ndo wuov nyei mienh hnangv nor hemx, mienh hnangv nor, mienh hnangv nor laaic, mienh hnangv nor ngopv yie, mv baac yie nyei auv bieqc hnyouv yie, yie nyei nqox bieqc hnyouv yie, yie nyei die bieqc hnyouv yie, yie nyei maa bieqc hnyouv yie. Ceix hnyouv qaqv faaux daaih. Maaih se gorngv mingh wuov naaiv, mienh aengx ngopv, mienh aengx guaix, nzuonx taux biauv daaih, mbuo nyei auv-jueiv yaac mv bieqc hnyouv mbuo, mbuo nyei hmuangv doic yaac mv bieqc hnyouv mbuo, aengx gaeng jienv mbuo gorngv, aengx gaeng jienv mbuo hemx, naaic norm ndortv hnyouv, ndortv hnyouv haic, mv maaih hnyouv qaqv aqv. Aengx maaih yietc nyungc ceix mienh nyei waac, naaiv se yie bun nyungc zeiv mbuo, aengx maaih gauh camv naaiv, aengx gauh longx naaiv lorqc, yaac mv zeiz kungx-dongh mv deix hnangv, mv baac naaiv benx nyungc zeiv. Yie oix ndo wuov tengx mbuo hoqc longc taux ceix mienh fai bun hnyouv qaqv mienh nyei waac hnamv. Maiv benx haaix nyungc ganh zoux jiex. Ninh zoux gau waaic mi'aqv. Ninh zoux gau za'naaic zoux caux bouc muoqv zuqc ndortv huv waaic mingh, fai zoux gau nauv mingh, zoux gau aav lamh deix, aav lamh deix ziangx aqv loh, za'naaic waaic mi'aqv. Longc ziangh ziex norm ziangh hoc nyei, maaih deix ziex hnoi nyei ceix mbenc daaih yietc norm sic gen hnangv mbaang waaic mi'aqv. Haaix norm ndortv hnyouv, ndortv hnyouv haic aqv. Hmuangx mbuo ziangh muonz nyei mbenc, ziangh muonz nyei zoux, ih ndorm njaaux daaih buonc mbaang mi'aqv. Tov zuiz, juangc jienv ceix lingh, juangc jienv ndo wuov ceix lingh jaang zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, ziex hnyangx nyei, yietc gorngv mbiungc, domh mbiungc njaaux taux daaih zorqv mbuo nyei opv waaic nzengc, zoux mbaang waaic nzengc. Hnangv haaix nor zoux? Maiv guaix, orn hnyouv doic, mv benx haaix nyungc. Meih caux yie mbuo corc maaih maengc nyei, yaac maaih Tin-Hungh yiem jienv nyei, maaih jiu-baang mienh, maaih muoz-doic cien-ceqv nyei. mbuo maaih maanc ganh aengx jiez gorn nzunc, maaih maanc ganh aengx ceix jiez daaih. Maiv dungx guaix yie, mv dungx guaix meih, laaix meih aqv. Yie heuc meih mv dungx hnangv nor zoux, mv zeiz laaix dauh, laaix wuov dauh. Se gorngv mbuo guaix laaix meih, laaix meih, laaix naaiv laaix wuov nor, daan guaix doic hnangv zoux bun mbuo nzaeng jaax daaih, mbuo nyei qaqv za'naaic mingh nzaeng jaax mi'aqv. Mbuo nyei qaqv, mbuo nyei ziangh hoc za'naaic mingh ndortv nzaeng wuov bung mi'aqv, mv duqv ceix faaux aqv. Zoux bun doic mun mun daaih liuz, meih yaac mv oix zoux aqv, yie yaac mv oix zoux aqv. Yietv ndortv hnyouv, baamh mienh mbuo yietv ndortv hnyouv liuz nor, faeqv guangc aqv, maiv noic mv oix zoux aqv. Mv baac maaih hnyouv qaqv gaux nor, aengx zoux jienv mingh duqv nyei, aengx jiez gorn nzunc duqv nyei, aengx longc deix noic duqv nyei. Maiv maaih hnyouv qaqv liuz, noic yaac nzengc aqv. Banh zeic za'eix cong-mengh yaac maaih nyei, mv baac mv longc aqv. Weic haaix diuc? Ndortv hnyouv qaqv mi'aqv. Aengx gorngv taux ceix mienh nyei waac haih benx maiv dungx ndortv hnyouv oc. Maaih deix mbuo nyei cai-doix ndortv hnyouv haic, yiem ziex diuc. Maaih deix yiem ninh ganh zoux nyei jauv. Nziex nyungc baav dongh wuov mbuo hnamv taux nyei, benx hnangv m'sieqv dorn ninh waaic gu'nguaaz. Ninh ndau wuov nyei buonv-sin maaih haaix nyungc fai? Liuz ninh zungv ndortv hnyouv, namx hnyouv haic aqv. Aeqv, mbuo za'naaic mv haih orn hnyouv ninh, aengx gorngv waac hniev hniev nyei bun ninh, liuz zoux bun ninh aengx gauh kouv jiex. Hnangv naaic mbuo haih orn hnyouv ninh, mbuox ninh mv dungx ndortv hnyouv. Mbuo corc maaih jienv meih, maaih jienv yie nyei. Mbuo corc maaih maengc nyei, mbuo corc maaih qangx nyei. Mbuo corc aengx lorz ganh nyungc za'eix daaih div jiex duqv nyei fai? Mv kang naaiv zoux mv mingh cin ninh aqv, hietv njiec aqv, mbuo lorz ganh nyungc zoux. Yiem deix mbuo hnangv haaix nor longc orn hnyouv doic nyei waac tengx mbuo ceix jiez yiem dongh wuov mbuo ndortv, mbuo ndorpc, mbuo kouv nyei dorngx. Dauh dauh mienh haih buangh zuqc kouv, dauh dauh mienh haih buangh zuqc aqc. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc aqc nyei ziangh hoc wuov, naaic norm ziangh hoc mbuo qiemx zuqc mbuo nyei hmuangv doic bieqc hnyouv mbuo. Mbuo qiemx zuqc mienh bieqc hnyouv mbuo. Mbuo qiemx zuqc mienh maiv dungx dorh norm qangx daaih daanh mbuo, daaih gorngv mbuo, daaih hemx mbuo, daaih zatv mbuo. Mv qiemx zuqc naaic aqv. Mbuo qiemx zuqc orn hnyouv nyei waac norm ziangh hoc camv jiex. Jiex mingh, yietc nyungc benx ceix mienh nyei waac se meih gengh zoux duqv longx haic. Mbuo buatc mbuo nyei cai-doix fu'jueiv haaix dauh zoux haaix nyungc wuov, zoux duqv longx wuov, mv dungx sekv-sekv nyei gem jienv, guon jienv nzuih. Mbuo nyei nzuih naaic jaaix nyei ziangh hoc horpc zuqc jaaix nyei, mv baac dongh wuov mv horpc zuqc jaaix nyei ziangh hoc gunv longc gorngv maac deix. Buatc mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei cai-doix zoux duqv haaix nyungc longx, gunv gorngv cuotv daaih, meih gengh zoux duqv longx haic. Dongh norm ziangh hoc naaic tengx duqv ninh camv gau. Dongh ih zanc norm dorngx naaiv meih gengh zoux duqv longx haic. M'sieqv dorn yaac qiemx zuqc haiz nyei, mv baac gauh camv jiex m'jangc dorn qiemx zuqc haiz. M'jangc dorn gengh qiemx zuqc oix haiz haic mv deix waac. Ninh mbuo nyei m'sieqv dorn buatc ninh mbuo longc hnyouv nyei zoux, zoux daaih m'nziex mv nangc doix hnyouv lorqc, mv nangc ndo wuov nzueic, horpc, sung lamz, cing-nzengc, maaih yietv maaih nyeic hnangv mbuo oix buatc wuov. Mv baac meih mbuo gunv gorngv deix orn hnyouv nyei waac bun meih mbuo nyei nqox, ndongc haaix zungv tengx duqv ninh camv gau. Aengx yietc norm dorngx laengz zingh camv. I hmuangv gu'nyuoz nor mv nangc gorngv mv deix waac ndongc haaix guenx. Pou-tong mbuo Iu-Mienh nor mv nangc gorngv guenx. Maaih mienh ih zanc jiez gorn gorngv aqv. Mv baac pou-tong naaic mv nangc gorngv guenx. Lengc jeiv nyei gox deix wuov baan mv nangc gorngv mv deix waac. Mbuo yiem hnyouv laengz zingh lorqc. Yiem hnyouv gu'nyuoz daaih laengz zingh gaux aqv. Mv Mv baac mbuo mv guenx gorngv guenx cuotv nzuih. Mbuo mv guenx gorngv cuotv nzuih daic. Hnangv nor yietc nyungc haih ceix mienh nyei jauv se dongh gorngv duqv guenx wuov deix longx haic. Dongh gorngv mv gaengh guenx wuov deix oix zuqc hoqc gorngv bun ninh guenx mingh. Aengx maaih yietc nyungc ceix mienh nyei waac se haih benx meih gengh haih hnamv gau. Meih gengh haih hnamv haic. Yie mv duqv mbuox meih, mv baac meih ganh buatc liuz aqv, meih zoux ziangx mi'aqv, meih gengh haih hnamv gau. Dongh wuov mbuo oix ninh buatc, oix ninh zoux wuov, mbuo mv duqv mbuox ninh, mv baac ninh ganh zoux ziangx mi'aqv. Liuz nor, fai ndo wuov nyei mbuo buatc ninh zoux duqv longx nyei jauv, mbuo ziouc gorngv mbuox, meih gengh haih hnamv gau. Ninh nyei hnyouv gu'nyuoz kuh yiem dingc aqv. Haiz ninh nyei cai-doic hnangv nor gorngv, haiz domh mienh hnangv nor gorngv, meih gengh haih hnamv haic aqv. Yie zungv jangx taux naaic, yie zungv guaax, yie zungv mv guenx taux naaic, mv baac meih corc zeiz naaic, haih mingh guenx taux naaic, haih mingh guaax hnyouv taux naaic, meih gengh haih hnamv haic aqv. Aengx maaih yietc joux se meih gengh bangc duqv zuqc haic aqv. Meih gengh bangc duqv zuqc haic aqv. Ih hmuangv gu'nyuoz qiemx zuqc haiz mv joux aac. Yie benx meih bangc duqv zuqc nyei mienh. Meih yaac benx yie bangc duqv zuqc nyei mienh. Mbuo gengh oix haiz. Ih hmuangv gu'nyuoz gengh oix haiz. Yie benx bangc duqv zuqc nyei mienh bun meih. Meih yaac benx bangc duqv zuqc nyei mienh bun yie. Fu'jueiv yaac qiemx haiz domh mienh gorngv mv deix waac. Meih gengh bangc duqv zuqc haic. Mv deix waac gengh benx ndo wuov waac-hnamv dongh wuov mienh haiz liuz duqv zipv hnyouv qaqv wuov. Aengx maaih yietc joux se meih gengh tengx duqv yie camv gau. Meih gengh tengx duqv yie camv haic, fai meih gengh tengx duqv yie camv gau. Domh nzoih juangc jienv gong zoux, meih zoux nyungc yie zoux nyungc, ziangx mi'aqv, gorngv meih gengh tengx duqv yie camv haic. Fai mbuo mv yiem, mbuo nyei cai-doic mv yiem, yiem biauv mbuo buatc mv deix gong qiemx zuqc zoux, mbuo nyei cai-doic mv yiem, ninh horpc zuqc zoux lorqc, mv baac ninh mv yiem biauv, mbuo liemh mbuo nyei buonc zoux, aengx liemh ninh nyei buonc zoux, kouv gau. Mv baac se gorngv mbuo zoux duqv, zoux ziangx mingh, ninh buatc liuz ninh gorngv yietc joux waac hnangv, meih gengh tengx duqv yie camv gau. Dongh mv joux waac naaiv an cingx mbuo gong beqv gau, zoux zoux mbuo nyei mv hingh aengx tengx jienv ninh nyei zorqv zoux ziangx nzengc fungx cuotv mingh. Liuz nzuonx daaih ninh buatc, ninh gorngv yietc joux waac hnangv, za'naaic tengx duqv mbuo maaih hnyouv qaqv an cingx wuov mbuo longc nyei ziangh hoc ndongc haaix camv ndongc haaix lauh wuov, mbuo za'naaic haiz ziangh hoc nangv nyei mi'aqv. Za'naaic haiz maaih jaax-zinh mi'aqv. Weic zuqc mbuo duqv haiz mbuo nyei cai-doic gorngv yietc joux maaih qaqv maaih ndie nyei waac, meih gengh tengx duqv yie camv haic. Mv maaih meih nor, yie gengh zoux mv mingh aqv. Mv maaih meih nor, mbuo nyei fu'jueiv naaiv yie ganh yaac mv haih dorh mv hlo aqv. Yaac mv haih liuc leiz mv duqv ninh mbuo maaih sung lamz maaih yietc nyeic aqv. Dongh mv deix se benx ndo wuov ceix mienh fai longx nyei waac, dongh mbuo gorngv daaih haih tengx tipv hnyouv qaqv, benx ndo wuov kuv waac. Mun mienh nyei waac, gorngv deix nyungc zeiv bun mbuo, gorngv deix nyungc zeiv taux mun mienh nyei waac. Maaih deix mbuo gorngv guenx mingh nor, mbuo za'naaic mv jangx hnamv taux mv deix jauv, weic zuqc mbuo guenx mingh mbienc mingh haaix zanc oix gorngv yaac gorngv. Yietc nyungc se meih naaic gengh maiv lamh longc yietc deix. Maaih deix mbuo qiex jiez daaih nor, mbuo haih gorngv ninh nyungc waac nyei. Meih gengh maiv lamh longc yietc deix. Aa yoc, yie zaangc baav mv nzunc nor, yie gengh mv lamh longc lorqc, tengx duqv meih, mv baac jiex daaih wuov yie maiv lamh longc nyei niaa. Jiex daaih wuov maaih nzunc baav dorngx baav haaix norm dorngx wuov yie zungv mv lamh longc nyei. Mv baac mv haiz meih gorngv. Mv nzunc naaiv yie tengx mv taux, liuz meih ziouc gorngv meih naaic maiv lamh longc yietc deix. Mv deix waac naaiv mun mienh nyei waac, baeng mienh njiec, Hnangv wuov mienh faaux tei, mienh faaux faaux jienv tei lamh deix taux gu'nguaaic aqv, mbuo za'naaic baeng ninh mbuo ndortv njiec daaih wuov. Mv deix waac naaiv haih baeng mienh ndortv njiec. Mv zeiz bouh mienh faaux, mv zeiz caengx mienh faaux. Jiex mingh yietc nyungc se ga'naaiv hngongx aac. Ga'naaiv hngongx aac. Maiv hngongx aqv, yie maiv hngongx. Yie haih gorngv waac nyei. Yie haih hnamv nyei. Yie haih corngh nyei. Yie haih zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei. Yie maiv hngongx. Mv baac maaih deix mbuo qiex jiez daaih mbuo mv jangx nor, mbuo za'naaic heuc ninh mbuo ga'naaiv hngongx aac. Zoux daaih mv zuqc, mv doix hnyouv hnangv, mv hngongx oc. Maaih deix wuov, mbuo hemx jiex mienh hnangv nor, fai mienh hemx jiex mbuo hnangv nor. Ga'naaiv hngongx aac. O, naaiv mun haic maah. Zungv corc gauh mun jiex longc biaav-bin mborqv aqv. Maaih joux baav waac nyungc baav waac mbuo longc mbuo gorngv naaic zungv gauh mun jiex longc biaav-bin fitv, gauh jiex, gauh mun jiex longc ndiangx-ndonx mborqv. Waac naaic ninh gengh maaih deix gengh zoux gu'nyuoz waaic gauh camv, zoux gu'nyuoz waaic gauh ndo jiex waaic yiem beih. Jiex mingh mun mienh nyei waac, mun mienh nyei waac se haih benx, meih naaic gengh ngorqv dingc aqv. O, yie mborqv ngorqv dorngc mi'aqv. Meih naaic gengh ngorqv dingc aqv. Fai ga'naaiv hngongx aqv, fai meih naaic gengh ngorqv dingc aqv. Mv deix naaiv yietc zungv benx zatv mienh nyei waac. Aengx maaih ndau wuov mun mienh nyei waac se haih benx, meih naaic maiv dungx ziangh gauh longx. Uv, mv joux waac gengh mun dingc, mun sin, mun hnyouv, mun lingh wuonh. Nyungc-nyungc mun nzengc mi'aqv. Ziangh maengc yietc zungv mun nzengc mi'aqv. Yie haiz domh mienh hnangv nor gorngv jiex bun ninh mbuo fu'jueiv. Yie haiz jiex nyei. Yie sienx gorngv yiem naaiv nyei mienh, maaih mienh nziex zungv haiz jiex. Haih benx domh mienh gorngv bun mbuo, haih benx mbuo gorngv bun fu'jueiv, haih benx mbuo gorngv bun ganh dauh. Fai ndau wuov mbuo haiz ganh dauh hnangv nor gorngv bun ganh dauh. Yie sienx gorngv maaih mienh, mv zeiz dauh dauh mv baac yie sienx gorngv maaih deix duqv haiz jiex mv nyungc waac. Meih naaic maiv dungx ziangh gauh longx. Mun dingc aqv. Eix leiz ziangh daaih mv lamh longc aqv, torngv dorngx hnangv, nyanc guangc hnaangx hnangv, yiem ndau wuov, yiem biauv yaac torngv dorngx hnangv. Ndau wuov nyei hnangv wuov maiv lamh longc nyei ga'naaiv, mbuo mv zorqv mingh guangc mv baac an jienv wuov ninh torngv jienv dorngx, la'nyauv jienv mbuo wuov. Gorngv joux waac za'naaic zoux bun dauh mienh haiz hnangv naaic. Maiv dungx ziangh gauh longx. Yie ziangh daaih, naaic bun cing gorngv yie ziangh daaih hoic haic meih, yie ziangh daaih ndau wuov nyei dorngc haic meih, yie ziangh daaih zoux bun meih youx gau, zoux bun meih maiv oix buatc yie yietc deix. Mv nyungc waac maaih mienh gorngv jiex. Aengx ndau wuov mun mienh nyei waac, maaih deix haih benx, meih naaic nyanc waaic hnaangx hnangv. Nyanc waaic, ndau wuov mv deix waac, nyanc waaic, meih naaic nyanc waaic hnaangx hnangv. Naaic ninh korv-fiqv gau, ndau wuov, wuov dauh mienh nyanc nyei hnaangx weic zuqc wuov dauh mv gunv wuov dauh mienh tengx jienv ndau wuov nyei zuangx mbiauh, siou mbiauh, daapc hmeiv daaih haaix nyungc yaac baac, ninh qiex jiez wuov dauh mienh daaih, za'naaic gorngv meih naaic nyanc waaic hnaangx hnangv. Mv dungx nyanc gauh longx. Eix leiz se oix bun ninh daic aqv. Mv bun ninh nyanc, mv bun ninh ngorc, bun ninh daic aqv. Meih naaic nyanc waaic hnaangx hnangv. Yie yaac haiz mienh hnangv nor hemx jiex ganh dauh nyei. Maaih deix i hmuangv longc nyungc waac hemx doic. Maaih deix domh mienh hemx bun fu'jueiv. Gauh camv naaic mv zeiz fu'jueiv hemx bun domh mienh nyei waac. Mv deix naaiv. Jiex mingh yietc nyungc mun mienh nyei waac se haih benx, meih naaic cuotv dorngc saeng, corqv dorngc seix. Mbuo mienh gorngv nyungc waac, weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo mienh daaih sienx gorngv mbuo daic mingh mbuo aengx torqv saeng, mbuo aengx ndo wuov torqv nzunc saeng benx ganh nyungc. Maaih deix gorngv, naaiv seix mbuo benx m'jangc nor, da'nyeic seix mbuo haih benx m'sieqv. Se gorngv mv seix mbuo benx m'sieqv nor, mbuo torqv saeng da'nyeic seix naaic mbuo benx m'jangc. Maaih deix mienh hnangv nor sienx. Mv zeiz yie njaaux, mv zeiz yie gorngv taux naaic. Mv deix waac naaiv benx mbuo loz-hnoi mienh gorngv daaih nyei waac, ninh mbuo sienx nyei waac. Maaih deix corc sienx gorngv, se gorngv mbuo qiemx zaeqv camv yiem naaiv seix maengc, daic mingh mbuo aengx torqv saeng daaih nor, mbuo oix zuqc benx saeng-kuv mingh tengx mienh jaauv zaeqv, weic zuqc mbuo qiemx zaeqv camv jiex ndaangc mingh. Loz-hnoi nyei waac maaih njaaux taux ziex nyungc. Gauh camv nor, mv deix waac naaiv benx ndo wuov mienh gox mienh, gox wuov baan, hemx fu'jueiv, hemx ganh dauh, qiex jiez ganh dauh daaih dorh mv deix waac daaih gorngv, meih naaic cuotv dorngc saeng, torqv dorngc seix. Bun cing gorngv wuov dauh mienh naaic zungv torqv nzunc saeng mi'aqv, aengx cuotv seix daaih benx da'nyeic nzunc mi'aqv. Jiex daaih wuov seix maengc naaic ninh zungv benx ganh nyungc liuz, mv zeiz naaic ninh ziangh jienv naaic ninh zungv torqv saeng ndo wuov daaih aqv nyungc aqv. Ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv nor, mun mienh haic, mun mienh haic nyei waac. Jiex mingh, yietc nyungc mun mienh nyei waac se, meih naaic ga'naaiv waaic. Meih naaic ga'naaiv waaic. Se gorngv mbuo mv longx hnamv nor, mbuo haiz hnangv jaax mv deix waac naaic ninh mv maaih hniev-soux. Mv baac se gorngv mbuo hnamv longx nor, meih naaic ga'naaiv waaic. Waaic mv joux waac naaic za'naaic benx huv, nauv, baaix, nzaeqv, mv maaih nzueic, mv maaih jaax-zinh. Meih naaic ga'naaiv waaic naaic, bun cing gorngv za'naaic mv maaih jaax-zinh aqv. Nyungc-nyungc waaic nyei ga'naaiv naaic mienh mv oix, mienh mv oix mangc, mv oix ciepv, mv maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv aqv. Nduqc nyungc aqv, jaax mingh guangc hnangv. Mbuo gorngv meih naaic ga'naaiv waaic. Maaih ziex nyungc yie zoux duqv longx gau. Maaih i ziex, maaih nyungc baav yie zoux daaih mv nangc horpc meih nyei hnyouv, mv nangc doix meih hnyouv, meih za'naaic mborqv jaax-zinh bun yie benx ga'naaiv waaic. Mv baac longx nyei sin zaangc haaix nyungc yaac longx nyei, mv nquaqv, mv nquatv haaix norm dorngx, mv tatv mv tong haaix norm dorngx, mv huv haaix norm dorngx, la'houx huv nyei lorqc. Mv baac sin zaangc longx nyei, mv gaengh waaic. Meih za'naaic mborqv jaax-zinh bun yie benx ga'naaiv waaic. Mv deix waac mun mienh, mun mienh nyei waac. Yie aengx haiz mienh, dongh ih zanc yie gorngv mv deix waac naaiv, dongh yie faix nyei ziangh hoc hlo gox benx domh mienh daaih naaiv, samx zaah hnangv lorqc. Mv maaih yietc buonv mienh fiev nyei sou daaih gorngv taux mv deix jauv-louc. Ih zanc yie taan mbuox mbuo naaiv mv maaih. Naaiv benx yie ganh hoqc hiuv samx mangc mbuo mienh longc nyei waac. Mv gunv ih jaax hnoi, maaih deix yie mingh taux, mingh ganh norm deic-bung, cuotv Meiv Guoqv mingh ganh norm deic-bung, mingh taux Janx-Laauv, Janx-Taiv, Janx-Zei Guoqv mingh, yie mv gorngv haaix norm dorngx, yie mv gorngv haaix norm deic-bung. Yie cuotv guoqv mingh nor, yie maaih qangx nor yie oix saau laangh horngc mingh mangc mienh muoz, ndau wuov caux mienh muoz gorngv waac, sienx nyei mienh, mv sienx nyei mienh, yie oix saau laangh horngc. Zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc yie ndau wuov nyei fu'jueiv saau laangh horngc. Ih zanc benx domh mienh daaih nor, yaac maaih qangx mingh taux mienh nyei dorngx nor, yie yaac oix saau laangh horngc nyei, mingh mangc mienh muoz. Maaih deix mbuo mingh saau laangh horngc, mienh mv hiuv duqv mbuo taux ninh mbuo nyei ga'hlen fatv fai yiem ninh mbuo biauv-hlen fai, haiz ninh mbuo hemx fu'jueiv, haiz ninh mbuo nzaeng jaax gorngv nyei waac, m'daaih corc haiz nyei. Maaih deix yie mingh taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei laangz jiex jauv, mv baac joux baav deix waac daaih corc haiz nyei. Hnangv naaic mbuo guangc nzengc mv deix nyei yietc zungv eix leiz fiem-fingx nyei mienh naaic maaih nyei, mv baac zoqc nyei, corc maaih camv nyei guangc mv nzengc. Maaih mienh corc aengx gorngv, ziangh duqv a'mangc haic. Ziangh duqv a'mangc haic. Nzueic nyei, zorng-zuqv yaauc nyei, jauv mba'biei yaauc nyei, nzaav jienv baeqc buonv nzueic nyei. Mv baac zoux sic mv horpc wuov dauh mienh nyei hnyouv, wuov dauh mienh ziouc gorngv, Meih naaiv ziangh duqv a'mangc haic, ziangh duqv a'mangc gau. Naaiv ganh dauh buatc nzueic nyei, mv baac meih buatc yie mv nzueic, yie a'mangc. Ganh dauh ndau wuov mv hnangv nor mborqv jaax-zinh bun yie, mv baac meih mborqv jaax-zinh bun yie hnangv nor. Ndau wuov nqa'haav laai nyei bun mienh nyei waac se haih benx ziangh duqv kouv haic, maiv dungx ziangh aqv. O, meih naaic ziangh duqv kouv haic, maiv dungx ziangh aqv. Meih oix yie daic norm ziangh hoc aqv? Yie yaac mv haih daic niaa. Maaih mienh naaic gorngv, Yie gengh oix daic haaix lorqc, mv baac yie mv haih daic. Maaih deix mienh ninh mbuo ndortv hnyouv daaih, mbuo hnyouv daaih ninh mbuo gorngv joux waac nyei. Mbuo yiem zaeng jaax, maaih ziangh duqv kouv haic, maiv dungx ziangh gauh longx. Yie za'gengh haiz kouv haic, yie mv oix ziangh lorqc, mv baac yie mv haih daic ni. Maaih deix gorngv, Maaih nzauh heix laeh, faaux gu'nguaaic ndiangx mingh biu ndiangx ndortv duqv. Faaux ndiangx yaac, faaux ndiangx yie zungv mv haih faaux. Ndiangx yaac hlang, meih faaux aiv meih ndortv njiec yaac mun hnangv daic. Haih noic duqv daic nor oix zuqc faaux hlang nyei, yie liemh zungv maiv qaqv faaux ndiangx. Hnangv naaic yie haaix nor faaux ndiangx mingh biu ndortv ndiangx daic laaix? Maiv haih. Maaih deix ninh gorngv, maiv haih faaux ndiangx se mangc wuov cie wuov, wuov domh jauv wuov cie jiex beqv nyei wuov, cuotv mingh bun cie zong meih duqv. Aav dangh yie mingh taux wuov, cie taux fatv deix yie zungv haiz orv sui orv sui nyei, nzengc heix mun, nzengc heix mun, nzengc heix mun, yie yaac zoux mv duqv. Se gorngv mienh dongh wuov, ninh mbuo haiz kouv gau oix daic haih daic wuov deix nor, ninh mbuo zungv hnangv nor hnamv, feix duqv yie bueix njormh. Bueix njormh mingh za'naaic sekv-sekv nyei mv zuqc nyie aqv, za'naaic mingh mi'aqv. O, dauh dauh mienh haih duqv hnangv nor nor, oix dingc aqv. Mbuo nyei ziangh maengc kouv maaih ziex nyungc zoux bun mbuo maiv mbienc nyei deix baengc hoic mbuo hmuangv doic la'nyauv, jaa-dingh maiv sung, maaih sic ziex nyungc ziex nyungc la'nyauv nyei. Gengh ziangh duqv kouv gau haiz ziangh wuov hnoi naaic funx wuov hnoi hnangv, njang hnoi zungv maiv haih buangh mv duqv njang hnoi aqv. Ih muonz zungv noic mv duqv lungh njang aqv. Dongh naaic deix mienh, dongh naaic yiemc mienh naaic, ninh mbuo oix gau feix duqv ninh mbuo za'naaic bueix njormh mingh za'naaic njiec jienv m'zing youh youh nyei mingh mi'aqv loh. Ninh mbuo oix gau naaic, yie baac oix nyei. Gorqv-kaeqv laai aqv. Se gorngv haih duqv hnangv nor yie baac oix gau. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc mv gaengh taux, mbuo mv gaengh hnamv hnangv nor, liuz mbuo yaac mv dungx houv waac bun mienh hnangv nor. Tin-Hungh nyei ziangh hoc bun mbuo naaic mbuo mv hiuv. Mv gunv mbuo oix hnangv nor, mv baac ninh mv zeiz haih benx duqv hnangv nor bun mbuo nyungc. Ok, hnangv nor ndau wuov dorh mbuo daaih mangc yie ziex yiemc Ging-Sou nyei waac gorngv taux ndau wuov longc waac nyei jauv. Gorngv taux da'yietv kang waac hnamv mbuo hnangv haaix nor orn hnyouv mienh, hnangv nor longc waac ceix mienh nyei jauv oc. Ging-Sou yiem Ko^lo^si da'4 zaang da'6 yiemc gorngv, Meih oix zuqc gorngv waac kuv muangx yungz mienh, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueix nor, weic bun meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc dauh dauh mienh naaic nyei waac. Maaih deix ninh mbuo naaic nyei waac, maaih deix benx mbuo gorngv nyei waac. Longc jienv se Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, meih oix zuqc gorngv waac kuv muangx yungz mienh. Hnangv haaix nor gorngv waac kuv muangx yungz mienh? Hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueic nor. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zouv nyanc zouv hopv nyei mienh, wuov donx lai, wuov caeng lai, oix maaih mueiz, ndongc haaix zungv oix zuqc maaih deix nzauv. Ndongc haaix zungv oix zuqc maaih deix nzauv cingx daaih zoux bun wuov deix lai maaih mueiz. Jangx jienv oc, nzauv naaic maaih lamh longc haic, mv baac oix zuqc haih longc duqv horpc, oix zuqc haih an duqv horpc. Hnangv mbuo an nzauv mbuo nyei nyanc hopv, an ba'laqc zoqc, ninh mueiz mv gaux ziouc mv kuv, mienh yaac maiv oix, yaac maiv jaax-zinh. Mbuo an duqv ba'laqc camv, Ninh nzaaih daaih, ninh yaac mv kuv, mienh yaac mv oix, yaac mv maaih jaax-zinh. Mbuo longc nyei waac fih hnangv nyei. Mbuo gorngv nyei waac, maaih lamh longc nyei waac, gorngv camv daaih la'nyauv mienh, njoux huotv mienh. Maaih deix gengh hnangv nor. Mbuo haiz mienh maaih deix gorngv waac naaic, ninh gorngv daaih mbuox wuov, jangx gaux aqv, horpc aqv, ndongc naaiv longx aqv, horpc aqv, gaux aqv, gengh njiec mv zuqc aengx gorngv mingh. Mv baac aengx nzaaux daaih gorngv camv gauh, gorngv duqv ndaauv gauh. Zaamv mi'aqv wuov nzunc naaiv. Zaamv mi'aqv. Ba'laqc nzaaih jiex ndaangc mienh yaac maiv oix. Ba'laqc zaamv jiex ndaangc mienh yaac maiv oix. Hnangv nor mbuo gengh oix zuqc hoqc dongh wuov waac ba'laqc jienv gau maiv kangv cuotv waac nyei mienh. Maaih dauh baav naaic gengh waac, ninh mbuo gengh gorngv waac zoqc gau. Horpc zuqc gorngv deix laengz zingh nyei waac, horpc zuqc taan deix hnyouv, horpc zuqc gorngv deix kuv waac, gorngv deix ceix mienh nyei waac, mv gorngv, cuh cuh nyei. Yiem haaix sekv gluv nzieqc nyei, zuqc baengx mv muangx, mv gorngv haaix nyungc. Longx yaac maiv gorngv, ciouv yaac mv gorngv, oix yaac mv gorngv, maiv oix yaac mv gorngv. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv maiv haih longc waac ceix hnyouv qaqv bun ganh dauh aqv. Se gorngv ninh mbuo nyei m'sieqv dorn, ninh mbuo nyei fu'jueiv qiemx zuqc haiz waac benx nzauv, benx orn hnyouv nyei waac, dengv hnyouv nyei waac, wuov dauh lo ninh daaih mv gorngv. Maaih haaix nyungc yaac baac laengz zingh ninh yaac maiv gorngv, maiv laengz zingh nyei waac ninh yaac mv gorngv. Gorngv deix orn hnyouv nyei waac, ceng nyei waac, taaih ginx nyei waac bun ganh dauh ninh yaac maiv gorngv. Hnangv naaic, dorh zuqc ninh nyei auv, ninh nyei fu'jueiv qiemx zuqc waac-hnamv da'yietv nyungc orn hnyouv nyei waac ni. M'daaih yietc liuz mv duqv zipv maah. Zuov taux ninh leih norm baamh gen, dorh mingh biopv jienv ndiev kuotv, yaac daaih mv duqv haiz aqv. Hnangv naaic, dongh wuov hmuangv doic qiemx zuqc zipv waac, qiemx zuqc zipv orn hnyouv nyei waac, benx waac-hnamv, benx ceix mienh nyei waac, wuonv hnyouv nyei waac wuov, mbuo mv gorngv nor, ninh mbuo daaih yietc liuz mv duqv zipv maah, mv duqv ceix jiez hnyouv qaqv aqv. Dongh maiv kangv gorngv waac nyei mienh, horpc zuqc gorngv baac mv gorngv nyei mienh wuov deix wuov, oix zuqc jiez gorn oc. Oix zuqc jiez gorn aqv. Mbuo nyei nzuih mv maaih haaix dauh guon jienv mbuo nyei nzuih, mv maaih haaix dauh longc forv forv jienv mbuo nyei nzuih. Mbuo haih morngx haih guon. Ganh ginv oix gorngv haaix nyungc mbuo haih gorngv nyei. Meih benx dongh wuov mv kangv gorngv orn hnyouv waac mienh, mv kangv ceng deix mienh, taaih deix mienh, lengc jeiv nyei meih nyei hmuangv doic, ninh mbuo daaih mv duqv zipv mv deix hnyouv qaqv. Liuz ninh mbuo ndongc haaix oix duqv mv deix hnyouv qaqv, ninh mbuo mv haih duqv zipv yiem meih aqv. M'nziex ninh mbuo haih duqv zipv yiem ganh dauh, yie mbuox meih oc. Se gorngv meih nyei auv mv duqv meih orn hnyouv ninh, mv duqv meih hietv hnyouv ninh, mv duqv meih gorngv deix waac, wuov waac-hnamv bun ninh, waac-jangx bun ninh, ceng ninh, taaih ninh, ninh mingh zoux gong, mingh doqc sou, mingh ganh norm dorngx duqv ganh dauh m'jangc dorn ceng ninh, taaih ninh, O, meih gorngv waac kuh muangx gau. O, meih zoux gong siepv gau, meih zoux gong liouc gau, ndau wuov nyei, meih zorng-zuqv daaih sung gau. Maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei ganh dauh m'jangc dorn haih gorngv meih nyei m'sieqv dorn qiemx zuqc nyei waac-hnamv, orn ninh nyei hnyouv, dengv ninh, bun hnyouv qaqv ninh nor, dinh hnoi mv lauh, wuov dauh m'jangc dorn duqv meih nyei m'sieqv dorn nyei hnyouv mi'aqv. Ninh yietv duqv meih m'sieqv dorn nyei hnyouv nor, mv lauh ninh duqv meih m'sieqv dorn nyei sin aqv. Faix fim oc, faix fim. Maaih dauh baav m'jangc dorn gengh nzuih baengx jaaix jiex ndaangc, jaaix jiex ndaangc. Nyungc baav laengz zingh tov zuiz orn hnyouv nyei waac naaiv, auv mv duqv zipv jiex, fu'jueiv mv duqv zipv jiex. Se gorngv meih benx nyungc mienh, tov Tin-Hungh tengx meih. Tov Tin-Hungh tengx meih zieqv duqv meih ganh. Yie benx m'jangc dorn nduoh ndongh forv nyei mienh. Aeqv, ih zanc yie tov Tin-Hungh koi yie nyei nzuih, nqoi daaih, koi yie nyei hnyouv nqoi daaih, bun yie zieqv duqv yie m'sieqv dorn, zieqv duqv yie fu'jueiv qiemx zuqc orn hnyouv nyei waac. Yie zoux dorngc nyei ziangh hoc, yie hnangv Ging-Sou mbuox yie nor, zatv ganh njiec, nyiemc ganh zoux faix, tov zuiz bun mbuo nyei auv-jueiv, tov zuiz bun dongh mbuo zoux dorngc nyei mienh. Yie zoux dorngc mi'aqv. Yie ndo wuov mv duqv zieqv meih mun nyei dorngx. Yie horpc zuqc tengx meih nyei ziangh hoc yie mv duqv tengx, mv duqv zoux, zoux jiex ndaangc mingh. Yie dorngc meih mi'aqv. Tov zuiz, tov meih guangc zuiz bun yie. Mv deix waac naaiv, mv deix dauh dauh m'jangc dorn maaih banh zeic gorngv. Mv deix dauh dauh m'jangc dorn maaih banh zeic gorngv. Maaih deix maiv maaih banh zeic gorngv. Naaiv benx ndouh saaix nyei waac bun taux ziex dauh m'jangc dorn. Maaih ziex dauh mv maaih banh zeic gorngv cuotv mv deix waac, weic zuqc mbuo ganh bouh mbuo ganh hlang haic, mv maaih hiaaux suonc nyei hnyouv, mv maaih zatv ganh nyei hnyouv, liuz mbuo ziouc mv haih maaih tov zuiz bun mbuo nyei auv-jueiv aqv. Liuz mbuo zanc naaic mv haih ceix ninh mbuo faaux aqv. Ninh mbuo qiemx zuqc nyei hnyouv qaqv wuov, mv baac mv duqv zipv aqv. Kungx zipv yiem ganh dauh nor, naaiv maiv horpc mbuo bungx ndortv mbuo m'jangc dorn nyei gong mi'aqv. Dongh zoux duqv longx wuov deix longx haic. Naaiv yaac haih benx m'sieqv dorn. Dauh baav m'jangc dorn benx gorngv waac camv nyei mienh. Mbuo gorngv nziex baengx jaaix, jaaix duqv horpc longx haic nyei, ba'laqc ba'laqc jaaix jiex ndaangc. Meih dorh ga'naaiv mingh maaic, haaix nyungc naaic meih an jaax-zinh ba'laqc jaaix jiex ndaangc, mienh mv longc meih nyei lorqc, mienh mv mangc lorqc, ba'laqc jaaix haic. Ganh dauh nyei wuov gauh horpc jaax. Nziex mv nangc ndongc meih nyei longx, mv baac ninh mbuo daaih longc ganh dauh nyei. Haih benx m'sieqv dorn bun m'jangc dorn fai m'jangc dorn bun m'sieqv dorn. Nzuih ba'laqc jaaix haic nyei mienh oix zuqc hoqc jiez gorn taan hnyouv, oix zuqc bun Tin-Hungh zatv mbuo njiec daaih gorngv orn hnyouv nyei waac bun mbuo nyei cai-doic. Laengz zingh ninh mbuo, ndo wuov ceng deix ninh mbuo, taaih deix ninh mbuo, hietv hnyouv deix ninh mbuo. Haih benx nqox bun auv, auv bun nqox, domh mienh bun fu'jueiv, fu'jueiv bun domh mienh. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac, yie laaic gorngv ih muonz yie haih dorh mbuo mingh bieqc taux da'nyeic kang waac hnamv nor, mv baac mv duqv aqv. Laaix aqv, ndo wuov mingh deix domh jauv domh jung nyei nor, hnangv nor yie yaac mv oix duqv bieqc, yie oix yiem gorn mingh taux setv mueiz mingh. Hnangv nor dorh mbuo mangc ndo wuov nqa'haav laai nyei Ging-Sou, Fi^lipv^poi da'4 zaang, yiem da'8 caux da'9 yiemc. Ging-Sou hnangv nor hietv hnyouv mbuo gorngv, haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, oix zuqc zanc jienv hnyouv. Mienh muoz-doic, haaix nyungc longx nyei waac mbuo haih gorngv bun mbuo nyei cai-doix, haih gorngv bun mbuo nyei hmuangv doic, haih gorngv bun mbuo nyei fu'jueiv, haih gorngv bun jiu-baang mienh, haih gorngv bun ganh dauh, mv dungx siou duqv ba'laqc jienv haic, mv dungx siou duqv ba'laqc jaaix haic, mv dungx siou duqv ba'laqc wuonv haic. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, wuov nyungc mbuo dorh daaih longc aqv. Mv dungx zuov. Haaix zanc zuov taux haaix zanc, zuov taux mbuo ndo wuov aav lamh deix bieqc kuotv fai cingx daaih gorngv fai? Mv zeiz aqv. Ih zanc aqv, longx nyei, mv dungx gem jienv koi bun mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv caux jienv mbuo juangc jienv zipv. Ok, naaiv aqv, hnangv naaic deix ndo wuov gorngv dorng ndo wuov nyei waac hnamv da'yietv nyungc hnangv, zungv corc mv haih duqv bieqc da'nyeic kang aqv. Dingh mbuo naaiv oc. Ok. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng duqv dorh jienv mbuo nzuonx daaih oc mangc taux ih hnoi nyei hoc-dauh, ih hnoi Ging-Sou nyei waac, ih hnoi njaaux taux hmuangv doic nyei yietc nyeic nyei jauv-louc. Liuz jienv yie mbuo duqv hoqc taux oc, ih hnoi gorngv taux da'faam diuh ndiouc jiu tong. Liuz mbuo bieqc taux biaa nyungc waac hnamv, maaih biaa nyungc ih hnoi mbuo i norm leiz-baaix mbuo duqv yietc norm hoc-dauh ziangx nyei oc, gorngv taux orn hnyouv nyei oc. Da'yietv nyungc orn hnyouv nyei, da'nyeic nyungc kuv ziangh hoc, da'faam nyungc zipv zingh nyei, liuz da'feix liuc leiz gong-bou, da'hmz maan piunh deix biei nyungc za'gengh gaengh oc. Hnangv naaiv ih hnoi oc, ih hnoi mbuo duqv hoqc dorngx yiem naaiv da'yietv nyungc orn hnyouv nyei waac. Mienh muoz mbuo hnangv nor, naaiv deix da'yietv kang nyei mbuo, Esie Bung fai lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh nyei fingx orqc, maiv nangc haih gorngv waac, longx nyei waac fai longx nyei waac yiem mbuo nzuih naaic aqc duqv cuotv haic, mv baac mun mienh nyei waac nor gengh haih cuotv duqv hungh hec gorx. Mv horpc zuqc cuotv nyei, mv baac mbuo bun cuotv duqv hungh hec gorx. Mv baac horpc zuqc bun nyei maaih jaax-zinh haic nyei. Dongh mbuo cuotv naaic mv zuqc ndortv, mv zuqc ndortv nyaanh, mv zuqc ndortv haaix nyungc, mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh. Mv baac mbuo kungx baeqc baeqc gorngv cuotv mingh. Liuz aeqv, naaiv deix gorngv taux ceix mienh nyei waac naaic, mbuo baeqc baeqc nyei gorngv cuotv mingh, mv baac ninh bun jaax-zinh nzuonx daaih jaaix haic nyei aqv. Hnangv naaic nor, dongh mbuo horpc zuqc bun cuotv mv baac mbuo mv kangv bun, mv baac dongh ndau mun mienh nyei waac nyei, mun mienh nyei waac, mbuo hungh hec bun cuotv haic, mv baac bun cuotv liuz nzuonx daaih nyei jaax-zinh naaic gengh wuov hnangv nor, hniev haic nyei aqv. Mv zeiz ceix nyei wuov bung, mv baac wuov mv zeiz ceix faaux, mv baac caeqv njiec nyei wuov bung naaic. Gorngv taux waac-mun naaiv, mbuo i hmuangv nor hnamv daaih, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv dauh dauh i hmuangv zoux auv zoux nqox nyei mienh oc, dongh mbuo oix zuqc nor hoqc hiuv, hoqc hiuv taux naaiv deix jauv liuz, hoqc hiuv gorngv ceix mienh nyei waac, gauh camv gorngv mun mienh nyei waac. Hnamv daaih hiuv duqv gorngv, dangh setv mueiz zuqc naaic gaax fin-saeng, gauh camv mbuo mienh naaic, zaah cuotv i hmuangv gu'nyuoz hiuv duqv gorngv maaih zaah cuotv nyei fai gorngv i hmuangv gu'nyuoz naaic mbuo gorngv cuotv nyei waac, 100% naaic, gorngv cuotv ceix mienh nyei waac naaic mbu'ziex percent, liuz gorngv mun mienh nyei waac naaic mbu'ziex percent. Hnamv daaih gauh camv nor mbuo kungx oix gorngv mun nyei waac gauh camv fai bun mienh hnangv naaic nor, gauh kaeqv oix zuqc gorngv ceix mienh nyei waac oc. Gorngv waac naaic bun yie oix zuqc gorngv ceix hnyouv. Hnangv nor mienh muoz, hnangv yie mbuo gorngv nor oc, i nyungc waac fin-saeng hnangv a'jang gorngv hiuv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh duqv zaah nyei fai weic gauh camv naaic weic yiem i caux mienh camv fai yiem gu'nyuoz jiu-baang fai nor, zeiz nyei mbuo kungx oix gorngv ceix mienh nyei waac, mv oix bun hnyouv nyei waac cuotv yiem ga'nyiec biauv ga'nyiec nyei. Mv baac yiem gu'nyuoz biauv nor, ziex nzunc mbuo hmuangv doic naaic kungx hnangv naaic nor, yaac mv bun weic ceix mienh nyei waac yiem mbuo hmuangv doic cuotv gauh camv, mv baac kungx oix bun mbuo mun hnyouv nyei waac cuotv gauh camv yiem mbuo hmuangv doic. Fin-saeng maaih ninh mbuo duqv zaah cuotv maaih percent nyei fai, fai liuz, zuqc hnamv daaih haaix nor naaic yaac haaix nor naaic oc. Gorngv deix weic haaix nyungc benx gorngv-baengx nyei weic mbuo. Yie bieqc hnyouv naaic nyei waac nyei. Laai aac, naaic ninh maaih camv nyungc nyei. Da'yietv nor, yiem deix wuov dauh mienh fai wuov deix i hmuangv faix nyei ziangh hoc, ninh mbuo duqv zipv haaix nyungc waac gauh camv yiem domh mienh daaih. Liuz ninh mbuo guenx weic zuqc faix nyei ziangh hoc mbuo duqv zipv domh mienh hnangv haaix nor gorngv haaix nyungc waac bun mbuo nor, mbuo guenx wuov nyungc jiu tong nyei yietc nyeic eix leiz. Naaic se da'yietv se yiem, yietc nyungc se yiem deix wuov dauh mienh, domh mienh hnangv haaix nor dorh ninh, ndau wuov hlo ninh hoqc hiuv nyei jauv. Da'nyeic nyungc nor, yiem deix wuov deix i hmuangv ndongc haaix horpc doic. Se gorngv ninh mbuo i hmuangv naaic horpc doic nyei, meih yaac mv maaih dorngx bun yie qiex jiez, yie mv maaih dorngx bun meih qiex jiez camv, maaih nyei mv baac zoqc nyei nor, mbuo gorngv nyei waac naaic ninh gauh ndau wuov mv nangc mun mienh, gauh mv nangc ndau wuov dorngc mienh. Liuz aeqv, da'faam nyungc yiem deix wuov dauh mienh nyei buonv-sin. Wuov dauh mienh nyei buonv-sin se gorngv ninh maaih jienv baengc nyauv jienv ninh, ninh maaih jienv sic, ninh mbuo i hmuangv longx nyei mv maaih haaix nyungc, mv baac ninh ganh gorqv-zeic, ninh ganh gorqv-zeic nyei buonc. Se gorngv ninh maaih jienv baengc kuonx jienv ninh, naanc jienv ninh, fai ninh maaih haaix nyungc la'nyauv nyei jauv nyauv jienv ninh nyei nqorngv-famv nor, ndau wuov nyei, weic zuqc maaih camv nyungc zungx jienv ninh nyei ga'qiex, Liuz aeqv, aav dangh ninh gorngv nyei, ninh hinc cuotv nyei naaiv ndongc haaix yaac daaih maaih deix ga'qiex, deix nziaaux zorpc jienv cuotv. Ninh maaih camv nyungc nyei gorngv za'gengh zaah daaih taux ndo wuov nyei pou-tong, ndo wuov mbuo maaih daanh nyei jauv caux mbuo maaih ceng doic nyei jauv nor, ceng doic nyei waac ndongc haaix zungv gauh zoqc. Aeqv, mbuo ndo wuov nyei daanh doic, gorngv doic nyei waac gauh camv, weic zuqc mbuo duqv zipv ndo wuov mun hnyouv nyei jauv daaih naaic mbuo dorh daaih an jienv nqaengc nyei, an jienv gu'nguaaic mbienc nyei. Hnangv yietc norm faang, yietc norm faang naaic, ndo wuov ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo kungx buatc ปัญหา, buatc sic, buatc la'nyauv nyei jauv, meih zoux mv horpc nyei hnyouv, meih nzuonx biauv zaih, maaih ziex nyungc naaic ninh za'naaic cuotv daaih an jienv gu'nguaaic nqaengc nyei, dongh longx nyei wuov deix naaic ninh ndapv njiec ga'ndiev mi'aqv. Ninh ndapv njiec ga'ndiev mingh aeqv, yiem norm faang naaic, haaix zanc mbuo yietv koi norm faang nor, mbuo daaih buatc dongh la'nyauv nyei wuov deix yiem jienv gu'nguaaic nqaengc nyei. Aeqv, mv deix naaic zoux bun mbuo maiv sung hnyouv, zoux bun mbuo hniev hnyouv, zoux bun mbuo qiex jiez, zoux bun mbuo mv mbuoqc qiex. Liuz hnangv nor nor cingx daaih maaih daanh maaih guaix nyei jauv gauh camv. Mv baac zien-zien ninh maaih longx nyei, yietc zungv naaic deix naaic ninh zungv yiem jienv nyei, mv baac ninh yiem gauh mbueiz deix, gauh mv nangc nqaengc deix hnangv. Se yietc doix yietc doix mienh se mv nangc fih hnangv ndo wuov nyei, hnangv mbuo mienh jiu tong nyei jauv caux Janx-Meigaa, Janx-Meigaa ninh mbuo ndo wuov jiu tong nyei jauv naaic ninh yaac mv nangc fih hnangv. Liuz aeqv, zoux haaix nyungc mbuo yiem ga'nyiec mbuo youc caux mienh yaac gorngv waac ndo wuov buang hmien, gorngv waac buang hmien gau, zoux hnyouv yiem biauv gu'nyuoz mbuo yaac mv jangx zuqc buang hmien, weic zuqc yiem ga'nyiec naaic janx waac gorngv mv zeiz mbuo safe nyei zone. Yiem i hmuangv gu'nyuoz, hmuangv doic gu'nyuoz naaic benx mbuo safe nyei zone. Mbuo yietv yiem jienv mbuo safe nyei zone nor, mbuo bungx laangc gorngv. Mbuo bungx laangc gorngv, mbuo i hmuangv doic naaic mbuo bungx laangc gorngv. Yiem ga'nyiec naaic mbuo yiem zuqc dongh wuov mv zeiz safe nyei zone. Liuz aeqv, mbuo za'naaic mv bungx laangc hinc mbuo nyei ga'qiex, mv bungx laangc gorngv dongh wuov mbuo mv buangv hnyouv nyei jauv. Ninh maaih ndo wuov, maaih camv nyungc zoux bun mbuo yietc doix yietc doix mienh, yietc hmuangv yietc hmuangv mienh, dongh mbuo zoux gueic nyei jauv caux jienv mbuo i hmuangv gu'nyuoz. Se gorngv i hmuangv gu'nyuoz meih maaih dorngx horpc hnyouv, maaih dorngx horpc hnyouv meih, meih hietv hnyouv yie hietv hnyouv nor, deix ga'qiex ninh daaih cuotv daaih. Fai i hmuangv horpc nyei, mv baac wuov dauh mienh ninh ganh maaih jienv ninh nyei ziqc jeiv nyei ปัญหา nor, ninh daaih maaih jienv deix ga'qiex cuotv nyei, yietv cuotv daaih nor ninh daaih mv nangc longx, mv nangc yaauc, mv nangc ndo wuov yungz mienh aqv. Mbuo maaih sung hnyouv nyei, sung lingh wuonh nyei, mv maaih la'nyauv nyei jauv nor, mbuo ndo wuov daanh mienh zatv mienh nyei deix qiex ninh gauh zoqc njiec, orn hnyouv a'hneiv hnyouv nyei qiex waac ninh cuotv gauh nqaengc. Maaih se ndo wuov pou-tong hnangv nor hnangv. Fin-saeng haiz deix yie fai laaih zuqc gaengh, fin-saeng haiz deix yie, haiz yie nqaengc deix fai? Ok, yie tingv deix. Ok. Ok, nor se laengz zingh. Fin-saeng gorngv ndo wuov, fin-saeng jangx maaih mienh gorngv waac bun dauh fin-saeng, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng camv haic, aengx nzuonx daaih gorngv taux hmuangv doic jauv. Naaiv dauh nor ninh gorngv ninh mbuox cuotv nyei nor lorqc, ninh heuc ndo wuov laanh maiv hiuv nyei, ninh gorngv ndo wuov fin-saeng, yietc singx hiuv duqv ninh nyei, ninh heuc ndo wuov Jouh Kuon yiem Korng Dei wuov, dauh dorc, Jouh Kuon yiem Korng Dei. Ninh nyei jangc dorn nor se heuc Gauv Seng oc, Gauv Seng dongh ndortv mi'aqv, ninh gorngv ndortv mi'aqv wuov. Ceng Seng, Lai Seng, Nyingv Seng mbuo nyei dorc dauh, dauh nyaam, nyaam, ninh gorngv. Ninh gorngv nor haiz ndo wuov, mbuo zuqc laengz zingh fu'jueiv caux jienv. Fu'jueiv yaac gorngv waac longx bun maa. Mv deix ninh gorngv haiz za'gengh haiz zien haic. Ninh gorngv ninh jangc dorn, ninh jangc dorn ndortv nziouv mingh, ninh mv duqv gorngv waac longx waac hnamv bun ninh jangc dorn, ninh haiz hiuv mun nyei. Ninh gorngv ninh haiz zuotc duqv daaih gorngv waac hnamv waac longx bun taux fu'jueiv, bun taux ninh dorn mbuo, ninh sieqv mbuo. Ninh gorngv haiz laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic, orn hnyouv, aengx duqv muangx, aengx duqv nzuonx daaih duqv muangx, duqv hoqc hiuv. Mv gorngv ziangh hoc jiex mingh mv baac haiz duqv haiz mv deix waac naaiv haiz orn ganh nyei hnyouv nyei. Ninh gorngv haiz se laengz zingh lorqc. Ninh mv baac heuc nqa'haav laai daaih dengv jienv daux gaux weic wuov ziouc ziouc kuon dorc oc, ziouc kuon dorc. Ninh gorngv daux gaux weic deix mienh gox mienh nyei baengc hnangv, ninh gorngv mienh gox mienh nyei baengc, nziaamv-hlaang caux wuov nziaamv-hlaang caux nziaamv-gaang nyei jauv. Ok. Heuc ndau wuov laah, ziouc kuon, meih hiuv nyei hnangv, ziouc kuon naaic ndau wuov. Hiuv nyei, Manv Seng dorc nyei nyaam oc. Zeiz nyei, Manv Seng dorc nyei nyaam, Manv Seng dorc nyei nyaam. Meih Seng, Meih Seng dorc, Meih Seng dorc nyei nyaam. O, laengz zingh o, naaiv dauh dorc oc, ziouc kuon dorc. Ninh gorngv ninh nyei m'jangc dorn ndortv nziouv, hoqc hiuv longx haic. Weic ninh oc, weic ninh nza'hmien buonc gengh hoqc hiuv longx haic, mv baac ninh mv duqv maaih qangx gorngv caux ninh nyei m'jangc dorn. Hnangv naaiv nor dongh mbuo maaih auv maaih nqox nyei wuov deix mienh, mv dungx bungx ndortv oc, mv dungx zuov wuov, aav lamh mbuo qiex cingx daaih gorngv oc. Buatc jienv nyei sai biauv qiex lamh dangx lamh daic cingx daaih gorngv, ih zanc mbuo maaih maengc longx nyei oc. Hnangv naaic hnangv se gorngv, gunv gorngv orn hnyouv nyei waac bun jaax oc. I dauh mv zeiz nqox ganh gorngv bun auv hnangv, auv yaac zuqc gorngv bun nqox. I bung oc, mbuo zuqc gorngv longx nyei waac. Se gorngv mbuo, mbuo oix longc, Janx-Taiv waac gorngv, อยากให้ใครไหว้เราไหว้เขาก่อนเนาะ อยากได้ยินคำสุนทรต้องอ่อนหวาน Mbuo oix bun haaix dauh piqv buoz bun mbuo nor, mbuo gunv bouh buoz piqv bun ninh ndaangc oc. Ninh mbuo oix piqv nzuonx bun mbuo, mv gunv hlang gox aiv, maaih zinh maaih nyaanh, mbuo piqv bun ninh mbuo, ninh mbuo piqv nzuonx. Se gorngv mbuo oix haiz kuv waac, muangx kuv waac, duqv kuv waac nzuonx daaih, mbuo oix zuqc hnyouv, oix zuqc haaix nyungc suonc hnyouv nyei, maaih suonc hnyouv suonc eix nyei gorngv nyei waac, zoux nyei eix leiz, zoux nyei fiem-fingx oc, suonc hnyouv nyei suonc eix nyei bun taux ganh dauh. Hnangv nor mbuo duqv nzuonx nyei se haaix nyungc? Suonc hnyouv, kuv muangx nyei waac, orn hnyouv nyei waac. Hnangv nor jangx jienv oc, i oc nyei oc, nza'hmien buonc dongh mbuo mv dungx bungx ndortv. Zoux auv nyei mienh, zoux nqox nyei mienh, mbuo gunv gorngv orn hnyouv nyei waac cuotv mingh. Gorngv mbuo guaengx la'mbeuc njiec nor, dangh mbuo daaih gunv la'mbeuc da'nqaang oc, zeiz nyei hnangv. Da'daanx nor mbuo youc gorngv mbuo guaengx da'daanx mingh nor, dangh daaih duqv da'daanx da'nqaang aqv oc. Hnangv naaiv nor mbuo oix duqv wuom-namx mingh, mbuo zuqc cunv, mbuo gorngv cunv wuom-namx mingh nor, wuom-namx aengx duqv cunv nzuonx oc. Hnangv naaiv nor mbuo oix longc douz, mbuo gunv cunv douz mingh nor, dangh mbuo aengx duqv douz nzuonx aqv. Hnangv naaiv nor tov tengx jienv oc, tengx jienv hmuangv doic nyei oc, biaa nyungc waac hnamv se jiu tong gorngv, da'yietv nyei nyungc se gorngv taux mbuo jiu tong nyei jauv se orn hnyouv nyei waac. Naaiv longc jienv oc, nor tov tengx ganh tengx jienv mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh oc, tengx jienv nyei mbuo gorngv waac bun fu'jueiv fai, fu'jueiv gorngv waac bun domh mienh fai, naaiv gengh longc jienv haic. Laengz zingh Janx fin-saeng duqv porv mengh dongh yie naaic nyei waac oc, gorngv taux weic haaix diuc gorn-ndoqv gorn-baengx se dongh naaiv aqv, dongh mbuo duqv hoqc hiuv nyei. Hnangv naaiv nor mbuo gengh oix zuqc oc bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Se gorngv mbuo maiv Tin-Hungh, mv bangc Tin-Hungh nyei qaqv nor gengh, mbuo gengh mv haih zatv ganh njiec, mbuo mv haih hnangv naaiv nor zoux duqv, mv baac mbuo bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tengx jienv mbuo oc. Laaix za'gengh ndau wuov maaih zanc daaih fiev daaih nyei, yie buatc Ziouv Buv Nutv, Ziouv Buv Nutv ninh fiev daaih ninh gorngv, se gorngv mbuo bun mienh gorngv hnangv, laaix hnangv meih gorngv nor, ninh gorngv oix gorngv longx, oix bun mienh gorngv longx bun mbuo, mbuo zuqc gorngv longx bun mienh. Oix bun mienh zoux longx bun mbuo, mbuo zuqc zoux longx bun mienh ndaangc. Ndau wuov, zinh jaang maaih dauh heuc Yunh Ginc nor fai yiem Alaska, saeng aac, ninh fiev nzaangc daaih, ninh gorngv heuc fin-saeng mbuo tengx jienv daux gaux weic yiem Alaska nyei mienh muoz oc. Ninh gorngv, ninh mbuo heuc, fiev daaih dangh heuc Yunh Ginc, Yunh Ginc, Yunh Ging, mv baac ninh gorngv yie, ninh gorngv maaih dauh mbuo, maaih dauh mienh muoz heuc ndau wuov, yie laaic yie fungx bun meih wuov, meih buatc nyei hnangv. Meih cingx ziouc wuov heuc สามเหลี่ยม. Daux gaux weic Sen Ziou nor ga'kaeqv. Sen Ziou. Ok. Yie buatc ninh fiev daaih, yie buatc ninh muangx jienv dienx taaih nor ninh fiev daaih lorqc, ninh gunv lorqc fiev daaih. Hnangv nor dangh daux gaux weic deix ninh oc. Nduqc gorngv maaih dauh Sen Ziou fai dongh yiem ndie-sai biauv, a'hnoi mingh ndie-sai biauv wuov. Ok. Se laengz zingh oc, dangh yie mbuo daux gaux weic meih. Ok, hnangv naaiv nor se yiem norm ziangh hoc orqc, tov wuov fin-saeng mbuo aengx daux gaux weic jangx gorngv taux nyei orqc, maaih dongh ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei orqc, ninh jeiv nyei yiem naaiv dauh orqc, naaiv dongh yiem Alaska orqc, Alaska naaiv ninh mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx jienv. Fih hnangv nyei orqc, yaac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo zoux i hmuangv nyei orqc, naaiv nor mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv nyei orqc, yietc zungv nyei Ging-Sou nyei waac fai njaaux mbuo hmuangv doic nyei waac mbuo hnangv haaix nor dorh mingh longc ceix mbuo orqc hmuangv doic, bun mbuo hmuangv doic wuonv orqc, maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem Ging-Sou nyei waac fiev orqc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz nor, yie muoz ih hnoi laengz zingh oc, mbuo yietc zungv duqv juangc jienv bieqc daaih yiem gorn taux setv mueiz orqc. Hnangv naaiv nor liuz, mv dungx la'kuqv oc, yiem leiz-baaix hnoi gorqv-kaeqv aengx daaih bungx Li-Lan nzuonx yiem leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc 8 norm ziangh hoc orqc, dongh wuov ei loz norm ziangh hoc nor mbuo aengx manc-manc daaih nqaang nzuonx daaih mangc duqv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv orqc. Hnangv naaiv nor jiex norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux, buo norm ziangh hoc daux gaux weic jangx deix mienh muoz orqc. Ziouv aac, yie mbuo a'hneiv haic duqv maaih buonc heuc meih benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv, maaih buonc heuc meih benx yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, maaih buonc duqv heuc meih benx yie mbuo nyei aa Die, duqv meih nyei hnamv, duqv meih nyei korv-lienh, tengx jienv yie mbuo hnangv haaix nor ziangh yie mbuo nyei ziangh maengc, bun mienh buatc yie mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, bun mienh buatc yie mbuo gan Ziouv nyei mienh, bun mienh buatc yie mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Ih ndorm yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei jauv se mv duqv mingh jangv, aengx borqv jiex daaih norm leiz-baaix waac-hnamv da'yietv nyungc hnangv, mv baac laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo yietc zungv dongh duqv bieqc daaih juangc jienv muangx nyei, yie mbuo tov dingh njiec mbuo naaiv ndaangc yie mbuo guon ih hnoi nyei dienx taaih. Tov juix i dauh Ziouv nyei ba'gi yungh bun ba'gi yungh Ziouv tengx liuc leiz. Ziouc kuon dorc yaac duqv gorngv orn hnyouv nyei waac camv nyei, ninh yaac duqv zuotc duqv hiuv yiem Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv naaiv dauh dorc, ninh nyei m'jangc dorn yaac duqv leih ninh mingh caux Ziouv yiem mi'aqv, bun ninh maaih hnyouv qaqv nyei, bun ninh aengx maaih buonv-sin wangc siangx nyei liuc leiz jienv ninh nyei fu'jueiv guaav fun mingh wuov douc, dongh Tin-Hungh haih longc ninh zoux nyei gong wuov. Tov Ziouv Tin-Hungh bun hnyouv qaqv ninh, ninh qiemx zuqc nyei wangc siangx tov Ziouv ceix bun ninh, ninh nyei buonv-sin hnangv norm dorngx zoux gong mv doix-diuc, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zorc, Ziouv ganh tengx bun ninh haih yiem duqv jiex, yaac haih bun Ziouv Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix wuov mv pioux mv piatv, ei jienv naaic duqv zoux ziangx ndaangc ninh leih norm baamh gen. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec naaiv biauv mienh. Jiex daaih da'nyeic yie mbuo jangx taux Sen Ziou yiem Alaska. Ninh maaih nyei buonv-sin nyei baengc yie mbuo mv hiuv, yie mbuo yaac mv qiemx zuqc hiuv, yie mbuo yaac mv qiemx zuqc saauv ninh nyei baengc bun Ziouv, weic zuqc Ziouv zungv hiuv nzengc mi'aqv. Yie mbuo zungv cai hnangv, yie mbuo zungv mv haih gorngv taux baengc mienh zien ninh mbuo benx nyei baengc hnangv haaix nor yie mbuo zungv mv hiuv. Mv baac meih dongh zeix yie mbuo nyei buonv-sin wuov dauh meih hiuv nzengc. Meih yaac benx yie mbuo nyei ndie-sai, meih ganh yaac haih tengx yie mbuo zorc, tengx yie mbuo tiuv, tengx yie mbuo mbenc siang nyungc-nyungc la'nyauv nyei jauv yiem yie mbuo nyei buonv-sin. Yie mbuo duqv zipv daaih nyei waac yie mbuo oix juangc jienv dongh diuc hnyouv juix mv deix i laanh mienh bun Ziouv Tin-Hungh, aengx caux jienv maaih camv nyei dongh mv duqv bun mbuox bieqc daaih, bun yie mbuo maaih buonc tov. Ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo haaix dauh maaih mun maaih kouv, maaih kuonx naanc maaih hoic nyei jauv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ei ninh mbuo yiem hnyouv fai yiem nzuih gorngv cuotv nyei dau bun ninh mbuo oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh zorc, tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx Ziouv nyei baeqc fingx, mv gunv yiem haaix norm deic-bung, haih yiem duqv jiex, haih maaih wangc siangx, yiem sin zaangc, yiem hnyouv, yiem lingh wuonh, aengx tengx jienv yie mbuo nyei jaa, norm-norm jaa, bun i hmuangv maaih horpc fim dongh eix, domh mienh fu'jueiv maaih horpc fim dongh eix juangc jienv njang-laangc Ziouv Tin-Hungh nyei mengh, tengx yie mbuo hoqc hiuv, dongh yie mbuo hnangv haaix nor jiu tong yiem waac gorngv orn hnyouv nyei waac, ceix mienh nyei waac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo oc. Dongh yie mbuo zoux mv duqv, yie mbuo bungx ndortv nyei ziangh hoc, tov nyiemc zuiz bun Ziouv, tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, aengx tengx yie mbuo aengx fingv daaih, aengx maaih qaqv hoqc hiuv jienv mingh, aengx maaih za'eix longx nyei ceix jienv yie mbuo ganh mingh. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen.